Okay, selamat sejahtera kelas. Okey, jadi hari ini teacher ulang balik pembelajaran kita kemarin, iaitu kita bincang tentang faktor ketiga untuk pemilihan ion yang akan dinyacas di anode, iaitu jenis elektrod. Sorry ada typing error tertinggal R di sini. Okey. Okey, bagaimana kita mahu tahu sesuatu proses elektrolisis itu perlu kita pilih ataupun concern faktor 1, 2 atau 3. So sekarang kita tumpukan kepada faktor 3 ya. So kalau dalam nota kita baca dipertimbangkan sekiranya elektrod sama dengan cation larutan elektrolit ya. So contoh elektrod yang kita gunakan kuprum, elektrolit yang kita gunakan larutan kuprum 2 sulfat. Jadi ada unsur kuprum di situ, kuprum pada elektrod, kuprum pada cation kita punya elektrolit. Maka kita akan lihat faktor ketiga iaitu jenis elektrod. Sama juga dengan contoh kedua, elektrod kita gunakan argentum, elektrolit yang kita gunakan larutan argentum nitrat. Okay, kalau belakangnya larutan argentum klorida pun yang penting ada unsur argentum pada elektrod, argentum pada cation elektrolit, maka itu kita akan concern ataupun menggunakan faktor ketiga iaitu jenis elektrod. Okay, sekarang kita lihat bukan contoh. Okay, apakah contoh yang kita tidak perlu lihat untuk faktor ketiga iaitu jenis elektrod? So contoh sekiranya elektrod kita gunakan karbon, tetapi elektrolit kita gunakan apa sahaja jenis larutan elektrolit. Contoh cikgu ambil larutan kuprum 2 sulfat. So karbon dengan kuprum tiada kaitan. Maka kita tidak akan melihat faktor ketiga sebagai pemilihan ion dalam penyacas di anode. Okey, so kan kebanyakan yang kita belajar sebelum ini sebenarnya kita menggunakan elektrod karbon. Okey, kerana karbon ni dia adalah unsur bukan logam, tetapi dia adalah unsur yang paling lengai, dia tidak bertindak balas. Maksudnya kalau karbon kita gunakan as an electrode, dia tidak akan ganggu proses elektrolisis secara keseluruhan. That's why lah kebanyakan proses elektrolisis itu menggunakan karbon. Alright? Okey, sekarang kita lihat contoh yang pertama yang mana kita akan menitik beratkan ataupun mempertimbangkan faktor ketiga dalam pemilihan ion yang dinyacas di anode. So kan kalau jenis elektrod ataupun kepekatan ion, kita hanya ubah ataupun tidak mematuhi kedudukan ion dalam siri elektrokimia pada anode sahaja. Cathode still stand. Kita masih lagi refer kepada siri elektrokimia. Okay, so sekarang cikgu terangkan lagi ya one by one ya. Kita slow-slow supaya semua boleh faham. So contoh pertama adalah elektrolisis larutan argentum nitrat dengan menggunakan elektrod argentum. So kalau kita tengok di sini ada unsur yang sama iaitu argentum pada elektrod dan juga cation pada elektrolit kita iaitu larutan argentum nitrat. So ada unsur argentum dan argentum. Maka kita tik iaitu kita tahu kita kena refer ataupun rujuk faktor ketiga iaitu jenis elektrod dalam pemilihan ion yang dinyacas di anode sahaja. Cathode macam biasa kita akan guna siri elektrokimia. Okey. Okey, sekarang kita akan lihat step by step apa yang berlaku di anode dan apa yang berlaku di cathode. So, kita biasakan every time buat proses elektrolisis, kita start daripada anode. Sebab kita tahu elektron itu bergerak daripada anode ke cathode. Jadi kita mau tahu siapa yang keluarkan ataupun nyacas elektron di anode. Alright? So, sekarang kita first step kita mesti akan keluarkan. Kita keluarkan semua ion-ion yang hadir dalam proses elektrolisis tersebut. Okay, so kita punya elektrolit larutan argentum nitrat. So larutan itu indicates menunjukkan wujudnya molekul air. Maka kalau ada molekul air mesti ada dua ion ini. Ion hidrogen dan juga ion hidroksida.
Okay, next kita pergi kepada nama argentum nitrat. Remember that dia cikgu cakap yang depan will be your cation, yang belakang will be your anion. Jadi argentum kita keluarkan ion argentum, nitrat kita keluarkan jadi ion nitrat. So in this case, since elektrod kita adalah argentum dan kita guna faktor ketiga sebagai pemilihan ion yang dinyahcas di anode, maka elektrod argentum itu akan bertindak balas dan mengeluarkan ion argentum. Okay, for your info, argentum as an electrode ini adalah dalam bentuk solid, dalam bentuk atom. Okay, pepejal atom lah. Jadi bila kita gunakan dia sebagai electrode, okay, dia mengambil tidak balas dan bertukar menjadi ion argentum. Meaning to say, from atom argentum kepada ion argentum. So now kita kena decide siapa yang pergi anode. So we know an ion will be attracted to anode. Anion akan pergi ke anode. Jadi siapa anion kita? Anion adalah ion yang bercas negatif. So kita tengok di sini kita ada siapa? Ion hidroksida. Kita juga ada ion nitrat. So now, sekarang kita tahu faktor ketiga itu dia akan ganggu pada anode. Jadi apa maksud ganggu pada anode? Sekarang ion argentum ni pun dia akan pergi ke anode. Okey, maksudnya ion argentum itu sudah bukan dia pergi ke anode, maksudnya dia ada di anode. Dari mana dia ada? Daripada anode itu sendiri. Anode itu dia akan bertukar macam cikgu cakap daripada atom argentum. Okey, atom argentum dia akan menjadi ion argentum. Dia release. Jadi kita boleh senaraikan yang berada di anode sekarang adalah 3. Okey, iaitu ion hidroksida, okey, ion nitrat dan juga argentum. Remember, ion argentum itu bukan berasal daripada electrolyte. Okey, maksudnya dia tidak tertarik ke anode kita cakap, tetapi dia terhasil daripada anode itu sendiri, yang mana anode bertukar daripada atom argentum menjadi ion argentum. Jadi siapa yang dinyahcas yang bertindak balas ini adalah ion argentum. Kalau kita tengok siri elektrokimia, okey, kamu boleh tengok di sini ya. Siri elektrokimia, siapa yang dibawa? Sebenarnya kita akan menyahcaskan ion hidroksida. But since kita punya elektrod ada unsur argentum, maka kita tidak mematuhi siri elektrokimia. Okey, sebaliknya kita akan mengatakan bahawa ion argentum terhasil kerana elektrod terbina daripada atom argentum. So, itu yang berlaku di anode. Okay, now kita sudah settle di anode. We are moving to cathode. Okay, so di cathode macam biasa, cation will be attracted to cathode. Okay, ion akan tertarik ke cathode. Sorry, cation akan tertarik ke cathode. Jadi sekarang siapa kita punya cation? Kita ada, okay, kejap ya, kita ada sini ion hidrogen. Ingat ya, cation adalah ion bercas positif. Okey, cathode adalah elektrod bercas negatif. Jadi positif akan tertarik kepada negatif. Jadi kalau kita tengok di sini ion argentum. Okey, dekat elektrod ni even ada ion argentum, tapi bukan maksudnya ia terhasil daripada electrolyte. So remember, proses elektrolisis tu apa? Proses elektrolisis tu once kita on the switch, kita ada arus elektrik, kita akan uraikan tu pecahkan elektrolit kita kepada unsur-unsurnya ataupun ion-ionnya. Jadi dekat sini ion argentum ini tidak terlibatlah sebab ini terhasil di anode sahaja. Jadi sekarang kita akan pergi siapa yang akan dinyahcas. So kita akan pindahkan ion hidrogen ke sini, ion argentum pun akan pergi cathode. Okey, dia mengarah ke cathode. Tetapi siapa yang dipilih untuk dinyahcas, kita akan
rujuk siri elektrokimia. Remember, faktor kedua, kepekatan ion dalam elektrolit, dan faktor ketiga, jenis elektrod, dia hanya ganggu pada anode sahaja. Meaning to say, anode sahaja yang akan berubah, tidak mematuhi siri elektrokimia. Tapi untuk cathode, cation yang kita pilih masih mematuhi siri elektrokimia. Yang lebih elektropositif itu yang kita akan pilih. So kalau kita tengok kedudukannya di sini, ini adalah ion hidrogen. Ingat atau tidak ingat simbol pun tidak apa. Okey, biasanya dia akan ambil something yang kita familiar lah, macam kalau sekarang kita sudah belajar argentum, so kamu kena hafal argentum lah, begitu kan? So argentum ni sebenarnya adalah ion ataupun cation yang berada paling bawah. Kalau remember tadi anion, ion hidroksida yang berada di paling bawah. Tapi sekarang kita ada hidrogen, kita ada argentum. Tapi dari segi position, kedudukan, argentum berada di bawah, maka kita akan pilih argentum untuk dinyahcaskan. Jadi siapa yang akan dinyahcaskan di sini? Bukan ion hidrogen tetapi argentum. Okay, hopefully kamu faham step by step sini ya. Okay, now we are going to the last part ya. Kita mau tengok apa hasil ataupun produk proses elektrolisis. So kita pergi anode lah dahulu ya. Ini kita mau tengok secara visual lah, kolon-kolon kan apa yang berlaku. So kita tahu ion nitrat, ion hidroksida, dia dua-dua akan tertarik pada anode tapi tidak akan dinyacas kerana pada anode sudah berlaku penyacas di mana atom, atom argentum yang membentuk anode tu telah mentukar menjadi ion argentum. So sekarang ni ion argentum tadi ni dia akan masuk ke dalam larutan elektrolit iaitu argentum nitrat kita, dan ia akan menambahkan kepekatan ion argentum. Maksudnya dia tambah lagi kepekatan air argentum di sini ya. Jadi adakah elektron akan bergerak di sini? Ya, so apa yang berlaku ya untuk pemerhatian di sini, saiz elektrod pada anode ini menjadi semakin kecil. Why? Sebab dia sudah bertukar menjadi ion. Atom argentum dia release the electron dan bertukar menjadi ion argentum. So bila dia release tu bebaskan, dia punya saiz mengecil. Macam tu, dia akan kurang. So apa inference-nya? Pemerhatian, remember pemerhatian apa yang kita nampak. Inference is why? Kerana atom argentum tadi sudah bertukar menjadi ion argentum. Pergi mana ion argentum? Ion argentum masuk ke dalam larutan electrolyte kita, which is argentum nitrat. So now kita set in your mind, ion argentum sudah bertambah dalam larutan elektrolit kita. Alright, so now we are going to discuss what happened at cathode. Okey, dekat cathode, kita sudah tahu elektron tadi dia akan bergerak from anode to cathode sampai dekat cathode. Sampai dekat cathode, yang kita pilih untuk dinyacas adalah ion argentum. So, ion argentum daripada, ion argentum daripada larutan elektrolit. Bukannya daripada cathode tadi. Ion argentum tadi dia akan melekat. Melekat is like dia akan membentuk, terenap lah. Okey, kita guna perkataan terenap, T-E-R-E-N-A-P. Maksudnya dia akan melekat pada dinding ataupun permukaan cathode. So, apa yang berlaku? Saiz elektron akan bertambahlah sebab sudah ada banyak ion di situ, dia akan bertambah. Okey, jadi ion yang terenap dekat cathode ini dia bertukar. Kalau tadi anode daripada atom argentum menjadi ion argentum, tapi dekat cathode sekarang dia terbalik. Daripada ion argentum dia akan tukar menjadi atom argentum. So atom argentum itulah solid ataupun pepejal yang melekat pada cathode yang menyebabkan saiz cathode bertambah. Okey, jadi our pemerhatian observation is saiz elektrod bertambah. Macam mana kita tahu bertambah? Ada pepejal ataupun mendakan yang terenap berwarna silver. Dia berwarna perak lah ataupun keputihannya, dia akan melekat di permukaan cathode. Kita boleh guna saiz elektrod bertambah. Kita juga boleh katakan jisim elektrod bertambah. Jisim dengan saiz itu acceptable lah. Tapi kalau kita kata pemerhatian, kita juga boleh terima
terdapat pepejal perak ataupun pepejal putih melekat di permukaan katod. Itu pun diterima. Okey, apa yang kita punya inference, kenapa itu berlaku? Kerana ion argentum dekat katod ini telah bertukar menjadi atom argentum yang terenap di katod, terenepis melekat. Okay, that's why lah kita nampak katod saiz ataupun jisimnya akan bertambah. So, since dia menggunakan ion argentum daripada larutan elektrolit, maka kita katakan dekat katod ni menyebabkan ion argentum berkurang. Ion argentum dari mana? Larutan elektrolit. But at the end of the day, kita tahu dekat anode, ion argentum terhasil. Dekat katod, ion argentum digunakan. It's like macam kamu bagi RM1, kamu gunakan RM1. So, dia balance, tiada perubahan. So, at the end of the day, kita katakan kepekatan ion dalam elektrolit tidak berubah. Kenapa tidak berubah? Sebab di anode, ia dihasilkan. Okey, di anode ion argentum bertambah, tapi di katod ion argentum digunakan. Jadi ia tidak berubah. The kepekatan of argentum ion is same. Okay, towards the end of process. Alright. Okay, now kita akan bincangkan contoh kedua. Contoh kedua ni kita jalankan proses elektrolisis larutan argentum nitrat dengan menggunakan elektrod karbon. At first place, kita kena tahu apa faktor yang mungkin mempengaruhi proses elektrolisis ni. Adakah faktor ketiga? Tidak. Kerana apa? Sebab argentum tiada kaitan dengan karbon. Jadi kita tidak gunakan faktor ketiga. Adakah faktor kedua iaitu kepekatan? Tidak. Sebab tiada pekataan pekat atau cair di sini. Maka pemilihan ion pada anode dan katod adalah berdasarkan faktor pertama. Apa faktor pertama? Kedudukan ion dalam siri elektrokimia. Alright, so macam biasalah kalau kita lihat di sini, ini adalah susunan bagi basic electrolytic cell. Okey, macam biasa setiap kali proses elektrolisis biasakan mulakan dengan anode. Sebelum kita pilih apa yang dinyacas ataupun anion yang tertarik di anode, kita keluarkan dahulu semua ion-ion yang hadir. So kalau ada larutan, macam cikgu cakap tadi, mesti ada molekul air. Molekul air ada dua ion, iaitu ion hidrogen dan juga ion hidroksida. And then untuk argentum nitrat, remember yang belakang will be your anion, yang di depan will be your cation. Ya. Jadi kita ada dua anion, dua cation. Jadi di anode, siapa yang pergi anode? Anion. Okay, remember anode adalah elektrod positif. Okey, anion adalah ion bercas negatif. Macam kita tertarik with different charge. Perempuan tertarik pada lelaki. Same goes to this one. Okey, anion bercas negatif, dia akan tertarik ke anode yang bercas positif. So apa yang berlaku di sini? Kita tengok siapa yang kita mau pilih. Okey, kita mau pilih untuk dinyacas. The first one kita pilih dahulu siapa yang akan pergi anode. Okey, anion kita, ion hidroksida dan ion nitrat. Both of them they will go this way. Okay, dia akan pergi ke anode, attracted to anode. Siapa yang dinyacas? Sebab ini adalah faktor pertama, maka kita akan rujuk siri elektrokimia. Siapa yang berada di bawah adalah OH, ion hidroksida. Maka yang akan dipilih untuk dinyacas adalah ion hidroksida. Alright? Okay, now we are going to move to cathode lah kan. Sekarang kita akan tengok apakah ion yang akan dipilih untuk dinyacas di cathode. So since kita sudah keluarkan semua ion-ion yang hadir dalam larutan argentum nitrat, so kita kena pilih ion yang mana pergi cathode. So cathode cation lah kan. Jadi cation itu adalah ion yang bercas positif. Okay, so kita ada ion hidrogen, kita juga ada ion argentum. So this is our cation. So dia akan pergi ke cathode, attracted to cathode. Now the problem is siapa yang kita mau nyacas? So basically kita akan refer kepada siri elektrokimia. So siapa yang berada di bawah, meaning to say lebih elektropositif, itu yang kita akan pilih. So compare keadaannya, kita ada ion hidrogen, kita ada argentum. Jadi siapa yang kita pilih? Kita pilih argentum sebab argentum
dia punya position ataupun kedudukannya terletak paling bawah. Jadi argentum akan dinyahcas. Okay, finally, kita akan bincang pasal produk yang berhasil apabila kita menjalankan proses elektrolisis larutan argentum nitrat tetapi menggunakan elektrod karbon. Okay, so kita tengok di sini bahagian anode dahulu. Every time kita discuss, every time kamu mau cari anion yang pergi anode and then dia punya hasil, we start from anode dulu ya. Okay, so dekat anode kita punya pemerhatian. Okay, so sebelum cikgu bagi pemerhatian, kita tengok ilustrasi yang ada di sini ya. So kita ada ion nitrat, kita ada ion hidroksida. So we know tadi based on the siri elektrokimia, kita pilih ion hidroksida to be discharged yang akan dinyahcas kerana ion hidroksida berada paling bawah. So kan inilah keadaannya. Okay, ion hidroksida dinyahcas, dia akan menjadi gas oksigen. Itu kamu kena hafal. Ion hidroksida dinyahcas jadi oksigen. So at the same time it will release electrons. Okay, dia akan hasilkan elektron. Elektron ni tadi pergi mana? Elektron ni akan bergerak daripada anode ke kathode. Okay, so that's it. Now, pemerhatiannya, macam mana kita mau nampak, kita mau tahu betul ke itu gas oksigen kan? So at first place, kita tidak akan nampak jenis gas. Tapi through our observation, kita akan nampak gelembung-gelembung udara ataupun gas dan tidak berwarna. Remember that day kita belajar pasal kepekatan klorida kan, ion klorida. So bila ion klorida kita pilih untuk dinyahcas, ia akan hasilkan gas klorin. Gas klorin tidak sama ada pemerhatiannya dengan gas oksigen ataupun gas hidrogen. Sebab apa? Gas klorin akan adalah gas yang menghasilkan gelembung-gelembung udara atau gas yang berwarna. Sebaliknya, kalau oksigen atau hidrogen, both of these gases mereka tidak ada warna. Gelembung-gelembung udara yang dihasilkan tidak berwarna ya. Okay, so inference-nya bila kita nampak begitu, kita katakan gas oksigen terhasil. So macam mana kita membuktikan betul ke gas oksigen itu terhasil? So kita akan guna ujian gas. Remember ujian gas untuk mengesahkan kehadiran gas oksigen, kita guna kayu uji berbara, which is after we test it, dia akan menyala lah. Kerana apa? Oksigen support combustion lah. Oksigen menyokong proses pembakaran. So kan basically kalau kamu tengok satu alat radas dalam elektrolisis yang dia terlangkupkan like this one. Okay, maksudnya diletakkan dekat sini, dia letakkan macam tabung uji, itu ada gas yang terhasil. So di situlah kita nampak gelembung-gelembung gasnya. Jadi itu adalah satu clue untuk kamu. Kalau kamu nampak ada test tube dekat satu set apparatus tu, maka kita tahu antara produk yang dihasilkan adalah gas. Cuma kita tidak confirm gas apa kan. Okay, itu sudah settle untuk anode. Now we are going to discuss what happened in cathode. Okay, dekat cathode kita tahu kita pilih ion argentum untuk dinyahcas sebab ion argentum terletak di kedudukan paling bawah. Okay, jadi bila kita nyahcas ion argentum, kita tidak akan hasilkan gas lah. So ion argentum dia akan hasilkan atom argentum, which is kita nampak pemerhatiannya pepejal berwarna putih atau perak terenap di cathode. Terenap is like melekat lah. Okay, remember kan? Dia melekat-lekat di sini. Alright, jadi at the same time we know jisim atau saiz cathode itu bertambah. Why? Disebabkan ada pepejal berwarna. So apa inference-nya? Kenapa ada kehadiran pepejal berwarna putih ataupun perak itu? Disebabkan atom argentum terhasil. Alright. Jadi bila kita nampak di sini kan, okay, anode ini dia tidak ada release ion argentum. But at the same time dekat sini ion argentum digunakan, okay, dan terenap dekat cathode. So kita tahu what happened to the kepekatan larutan argentum nitrat. Kepekatan ion argentum dalam larutan argentum nitrat akan berkurang. Kenapa berkurang? Sebab ion argentum telah digunakan di cathode. Yang tadi masa contoh yang pertama, ia kekal sama sebab dekat anode hasilkan ion argentum, dekat cathode gunakan ion argentum, dia sama. Tapi now in this case bila kita guna elektrod
karbon, dekat anode dia sudah tidak ada ion argentum. Tapi dekat kathode, ion argentum digunakan. Meaning to say, ion argentum dalam larutan elektrolit kita, iaitu larutan argentum nitrat berkurang. Hopefully kamu clear penerangan cikgu. So by tomorrow kita akan buat latihan lah regarding faktor-faktor yang menentukan pemilihan cas di anode. Okay? Jadi sampai sini sahaja kelas kita hari ini. Kita punya slot pun setengah jam sahaja. Hopefully kamu faham. Yang tidak faham boleh WhatsApp me anytime, boleh tanya. Jadi by tomorrow kelas kita 7:30 to 8:30. Cikgu tahu ramai yang tidak bangun lagi. Jadi kita prepare untuk buat soalan lah ya esok. Alright, thank you very much.